La maua tatou atua mai le tusi lava lea sa tatou faitauina luka e lua sukulu ma le fā ma ua faaogāina le fuaiupu maega o le fuaiupu e lima ma le amataga faiupu e olo le faapea le faitauina sea le mea tou te saʻili ai lē ua soifua ie ua oti leo leo ia a watu sea le mea tou te saʻili ai i lē o soifua i e oti i leo i leo ia a watu o le manatu aoao le launa e faapea i lē saʻilia le alii i le tumamau e le saʻilia le alii i le tumamau e ese malama le faamatalaina a le au fai le logelia i le vaaiga i lea taeao segisegi o le molimau mareko lou faamauina i le mareko sukuonu e ufale fafina i totonu o le tumamau o loo nofo mai le agelu i le tutautatau o ie na au ia le tino o iesu tasi le agelu taua le mareko o le tau le lea na nofo mai le tutautatau o ie na au ia le tino o iesu lona uiga na muamua le agelu tutonu mulituli atu ia fafine ununou fafine i lalo apea mai le agelu aua tutumatata tuetū iesu o le molimama matai lo famauina i matai o lua sukulu famai e savane atu mafine wala talata atu mafine ai tole mafuia tele lava luluina le ele ona ai atu na fafine o saule agelu a afio mai le agelu mai le lagi wa wane atu mamau ua funi le ma ona bifala le agelu titia i ngole o le ma au ele le agelu ia ki fafine o mai o mai se o tō mata i le tumamau ua toe o ie na au iai o le tino ua tū o le molimau matai o ele i fale fine tutonu na watu fafine tutonu ma ai tutonu le tumamau e ese ai molimau o le wane mai ane e to tasi fafine na wane o le fafine le i mo ya maria na tatara na wane le tai o ya si tu mama ina wala talata tu fafine sa ya ba ya tu mama ko matala ona mo mo e no le fafine le ya tu mama mo e o tau ya peteu ona ta mo me no peteu ale si so o Yesu le fa pe o so o wa faina sa wa so o wa faina ko ya pete wa to ole ko ma wa yo ane na ta ko fie o te wina to mo ole tu mama ona mama ma yesa abu yesu no Yesu foi mai quando uma mulher ocho olha essa aula não ou não ocho esse na mulher mama era a pena fa filho to aman e pese monta
O le tapena le tangata wa lese. Mamau ya yoni. O le tapena le tangata wa alu le lotu mania. O le tapena le tangata wa alu le trafoi mai. O umona a uli uma mea upi. O umona tapena uma le tuka maki. Una tukua leo le tuka maki. O le maule a yoni. Ele o yai se fōringa o se tino maniu o mawia. A tatu o ni tatu wa ai tatu nufu whaktanado. Se te whakatangado, se te ni tātou te tuku ai na tātou esi. E te pēna ne. Whapena umare a tare o ma ai e yoane te tōmu o le tunga mau. Ta pēna whawhawhine tō ama. O ta pēna na li na tunga mau. O se no fuanga e maki e se tamata malama. Waleta tuna mau isa. Waleta tuna mau namdeana. Waleta tuna mau tumi ponaini. Aro se no fuanga e tani e mano. O se no fuanga wasa uria e Yesu. E mapu ya ki tangata, ta pena mo na malana mo le langi. Wata tsara ya le le fai tutoa le tuma mau, mo na lo le tua. Mai tatu matua. Ele sa idea le le tuma mau. Siara ne tu sa idea ye so fuai a ye wo. Leo i mele ia o tū. Ani ona ia upu. O upu a agenu na whai i whawhine. O upu a agenu na whai i wai misionare. I rua i mori mau le tala lei. O lo manino foi whakatala inga e luka. O le vai ngā rea tasi na mai e Ioani. Uma le leilo ta pena. Ta pena a tangata le a besi. Ta pena ngā tangata le a besi ma le lotu mani. Fōlingo sa tangata le tua fōi mai. Ngalo ya ile sino kwa mai talatu le oti. O fe auna. No ngalo ya ile si sino mai talatu tu mama. Tato mulma wina le to fatu ino la salu. Ina ko bala au Yesu to salu fa ko la salu te mai. Ai se a. Le ila la a Yesu na alu e te pena whawhiti to amanu tu kumau. Aisi au. Le amalu no fuanga e taku mai tasi e taka takupa. E te pena i lau malanga o le langu. O le ufale le angelu tu kumau. O le fiso ta iman na le langi ma le tu kumau. Wai le sai tuto mo tuma mag. O Yesu o ta otu ai mo tini. O Yesu to tu. Ange maya ange maya lang yoto mo tuma mag. Le so tina. Yoi. Wa u fale na langi ma le langi tuto mo tuma mag.
tu mamalo. Wa bea tu mamalo. O se no fuanga o uma na fapa ye. E mapu ye tato tino. E ta pena i o ngana mo la una langa i ola e fapa. Sa le to sa idia i le o se fua ye moti. Leo i le o ia a o tu. E le sa idia le ali e tumba. Para o